Nyob zoo ib tsoom niam txiv txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no ces kuj zoo siab tau los ntsib nej, hais lus nrog nej saum huab saum cua no. Qhov tseem ceeb tshaj plaws hnub no ces xav coj nej tuaj mus saib peb ib tug nas ej uas zoo nkauj thiab ntxim hlub tshaj plaws nyob rau uas lub xeev Thaj Uyên Lai Châu na. Ces nws kuj yog ib tug uas tau sawv cev thiab tau tshwm los ntawm uas peb tus tij laug Yaj Hawj txoj MV na. Ces hnub no kuj zoo siab hais tias rov qab tau tuaj nrog nws hais lus ces xav coj nej tuaj mus nrog kuv thiab peb mus mloog txog ntawm tus kheej saib nws zoo li cas yom. Ces peb pib tau lawm. Nyob zoo tus muam zoo nkauj. Ua ntej tshaj plaws no ces thov nug hais tias koj lub npe hu li cas no yog? Coob no los? Nws hu ua Coob no na cov kwv tij phooj ywg na. Nws lub npe hu Coob no tiam sis mas nws siab tsis coob no na, nej xob xav ntau thiab na. Koj muaj puas tsawg xyoo los? 17 xyoo los. Lawv hais tias lub xyoo uas 15 mus rau 19 mas yog lub xyoo uas ntxhais nkauj xwb tab tom zoo nkauj tshaj plaws no na cov kwv tij phooj ywg na. Ces ib qho uas tshwj xeeb es nws tau los ua peb tus nas ej los twb vim hais tias nws tab tom zoo nkauj na cov phooj ywg na. Ces kuv tsis yog hais lam hais, hais tiag tiag xwb. Zoo li qhov nej pom no, nws zoo nkauj tshaj plaws es koj tiv ib ncig rau cov kwv tij phooj ywg sawv daws saib na. Xav ib ncig xwb mas. Muaj tes muaj tes. Txuas ntxiv no ces muaj ib txhia kwv tij phooj ywg xav nug hais tias koj tus Facebook hu li cas es koj puas kam muab rau cov kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus no? Tus Facebook ces hu tias Vàng Thị Trung. Vàng Thị Trung no na cov kwv tij phooj ywg na. Es tsam no koj puas kawm ntawv lawm mas? Tseem kawm ntawv no los? Nej kawm txog li cas lawm? Lớp 12 no na. Tseeb yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj, tsis yog hais tias zoo nkauj xwb, haj tseem tshaj lij txawj ntse thiab. Tseeb yog ib tug ntxhais uas txaus qhuas tias cov kwv tij phooj ywg. Ces tus ntxiv no xav nug ntxiv hais tias, hais txog ntawm nej tus kheej es nej puas muaj dab tsi xav hais rau cov kwv tij phooj ywg rau lub xyoo tshiab no mus lawm yav tod no na? Ib yam tias xa lus noj qab nyob zoo rau cov kwv tij phooj ywg no mas yom. Xyoo tshiab ces thov kom nej sawv daws muaj dag muaj zog thiab noj qab nyob zoo thiab khwv dab tsi tau dab tsi muaj nyiaj ntau ntau xwb. Muaj nyiaj ntau ntau li. Ib mas hais tias xav kom cov kwv tij phooj ywg nej ua noj kom tau tau raws li lub siab xav no na. Es tus muam koj puas kam qhia hais tias hauv zaj nam es koj yog tus ua li cas thiab tus hu li cas nyob rau hauv zaj MV uas yuav tawm no mas yog? Qhia seb koj tus zoo li cas xwb mas. Kuv ces yog ib tug ntxhais siab, nói chung siab coob coob. Siab coob coob no. Thiab ntshaw nyiaj, ntshaw nyiaj. Leej twg muaj nyiaj ces raws leej twg thiab ua li ntawd. Li ntawd no los? Es hu zaj ntawd koj lub npe hu cas no? Kuv yog hu ua Ci nyob hauv. Hu Ci no na. Cov kwv tij phooj ywg na, hauv zaj uas MV uas yuav tawm ces nws ua tus uas muaj lub npe hu ua Ci, yog ib tug ntxhais es dam nyiam, lub luag hauj lwm hais tias hlub tus ntsa hlub tus pe, ntshaw nyiaj. Hauv zaj MV no nws qhia tau hais tias peb ua neej nyob ces twb tsis txhob coj li ntawd no na cov kwv tij phooj ywg na. Thiab ib qho ntxiv los Hauv zaj MV no ces nws ua li ntawd tiam sis mas sab ntso nws tsis ua li ntawd na. Sab ntso nws yog ib tug ntxhais zoo nkauj, ib tug neeg zoo, tsis yog hais tias hlub tus ntsa tus peg na. Tsis yog hais tias nej pom hauv zaj MV nws li ntawd, sab ntso nej deev ntxav nws li ntawd na. Ces vam thiab cia siab hais tias nej yuav tuaj txhawb nqa peb txoj MV no mus lawm yav tom ntej na. Ces ua tsaug no phooj ywg, npuaj tes lawm.